Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhiti akka pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota, di jamita, na naeng si patol hasotta, di partangyangan songoninang di parmingguon siganup minggu. Di tikion naeng patol hason nami tu hita pikiran nami, anggiat boy mangurupi hita taringot tu jamita di partangyangan, Imana gabe epistel tu hari Minggu tanggal 8 September 2024. Turpuk jamita di si ima na tersurat di buku ni Pasalmen 125 mamukamai sian ayat sada sahat ro di ayat 5. Pasalmen bindu 125 ayat sada saharo di ayat 5. Amanginang duktakas hujah hami turpuhon jala hupa husor hami gabe adong ma piga-piga catatan di pikiran nami na mungkin bui mangurupi hita. Di turpuk tahun di suraton ende hananakkok. Molo tataringoti ende manang nyanyian ataupun musik secara umum matsai godang do pakorhonion tu jolma manusia. Musik sangat besar pengaruhnya, musik atau nyanyian sangat besar pengaruhnya dalam hidup manusia. Matsai belgado pengaruh manang ahama dohnot tadi bahasa Batak pakorhon ni ende tu kondisi roha pikiran pakilalaan ni sasahalak sipata tumajom do molo dipatolhas hata ni debata marhite ende alanido ikut tarajumi do molo maredde hita maredde na sair na hata ni debata manang sian buku endeta sian bibeli dos dui hita na marjamita isarana molo mardalan sasahalak sian pardalanan na ikon lewat sada inganan na sepi manang nalungun apalagi terlungo birupani adong di si kuburan gabe pasona korohana papos rohana marede memana ikon Yesus dodong aku alai memang dung lewat 10-20 meter sian kuburan ni gabe digati do laguna marhite taida ma molo marede hita sian hatani debata gabe parjolu dui panindangion tu hita mangalehon gugu di hita paposon rohatta baru pemuse panindangion mai maradopon dongan maradopon naum begesa alanido tarajumi molo akka paredde parkur di bagas juro manang di ibadah parmingguon dos dui dohot namar jamita mamari tahun hatani debata molo tung dipatohlas nasida pei marhite akka ende namar lugu manang marhite musik notasi. Jadi nakin endei pasonakon roha jala endei menjadi panindangion gabi panindangion tu bagasan pikirata rohata gabi lampos rohata. Songoni dora ende hananak kokon di pardalanan lahu tu Jerusalem paposon rohani parpasalmen jala panindangion tu dirina songoni nang panindangion tu natoro na didongani Jahoba do pardalanan na ay halak na tigor do ibana ima akka halak na marpos ni roha tu debata molo tajaha di pasalmen molo diguari halak partigor sejot do rupani didok partigor dang rupani dalam pengertian lapatanna sudi pambahinan na tigor alai halak partigor ima akka halak na mangasahod Jahoba akka halak na pasahaton dirina tu pandonganion ni debata taida di ende hananak kokon sada panindangion namarlapatan
tu dirina dohot tu natorop paposson dirina paposson rohana di pandonganion ni debata. Taida takas ta jaha sian ayat sada saharo di ayat 5 sai makirim doi bana jala marpos ni roha di pandonganion ni debata di akka halak partigor. Jala ditiki bersamaan manang tadokma di saat yang sama. Imana parpasal meni makirim na ikon saud do sude uhuman ni debata dohot akka pambahenan ni debata maradopon halak najahat. Jadi di bagasan sada pakirimon do ibana di namarede ibana pandonganion ni debata di ibana nama cai balga na dikombarhon di turpuk taon songon di ayat sada akan namarhaposan tu Jahuba songon dolok siod do nasida dang tagamon humordit hot do tahe rodi saliling lilingna akadolok do ia humaliang Jerusalem Jahoba do ianggo humaliang bangsona olak nyon rodi saliling lilingna. Jadi sada tangiang do pakirimon do haporsiaon nama ngolu dihubkupi molo dikobarhon na kisongo gunung rupani dihubkupi manang oding do ibana sian sude aka parmaraan ala adong Jahoba nama ngondingi ala adong debata naman jaga na mandungani jala mangihut ido imana muse ya tolu adang tagamon tong madodon tukot harajaon ni hajahaton di atas parjabaran ni akapartigor asa unang laho tangan ni akapartigori tu hageduhon. Jadi dijagahon debatado nang akapartigori asa marsihohot di ibana asa toktong marhaporusan tu ibana. Di ayat 4 say bahin manadenggan ali Jahuba tu akka nadenggan rohai dohot tu akka si sangunjur marroha di bagasan alai sebalikna di ayat 5 alai anggo akka namanimbil tu dalan nasida sendiri akka nagiduki say na to gihonon ni Jahuba do nasida rap dohot akka siulah hajahaton dame ma songgop yanggo tu Israel sada toktong taida sian pasal meni pakirimon namangulu dang masa dope panguhumani dohot akka pambahenan ni debata tu akka parjahati say mangolu dope akka parjahati jala mangolu do akka partigori di tonga-tonga ni akka parjahati alai sada pakirimon namangulu odo mabain ibana toktong marsihohot jala marnida dengan bahasa ni Jahoba saluhut na pinatupa tu ngoluna. Jadi molo taida turpuk tahun idaut tama dengan ni pambahinan ni Jahoba tuaka namarhaporusan namarhaporsiaon tu ibana. Namangihut molo tabuan tungoluta saunari amanginang huidahame di jamita. Sudedo hita saunari nunga tren jala nunga somal taboto namargowar CCTV. Omma namangawasi. Jala lampos do rohani sasahalak molodung dipasang ibana CCTV di toko manang dari jabuna asa terkoneksi sude tu layar di idai mana pengawasan. Alai sa jago-jago ni CCTV terbatas do pengawasan na. Lobi sian CCTV perlindungan pandunganion di debata tu akka namarhaporusan tu ibana. Jalamat say sonang dengan nyaman tenang do akka hita akka namarhaposan tu debata. Ala dau dumenggan asi di rohan debata tu hita sian saluhut nadong di portibion. Dau umbalga holong ni rohani debata tu hita sian na adong di portibion. Dau dumenggan pangaramotion ni debata di ngolutta sian nasa nadong di portibion. Jadi dau dumenggan do debata
sian saluhutna di ngoluta. Dia lebih baik dari siapapun. Maka jika itu kita yakini, kita akan tenang. Sekali lagi, Tuhan lebih baik dari siapa dan apapun di dunia ini dalam melindungi menyertai hidup setiap orang. Oleh sebab itulah kita harus menaruh percaya sungguh-sungguh kepadanya. Karena di dalam Dia ada perlindungan. Untuk itulah juga kita yakin sepenuhnya untuk terus memuji dan memuliakan Dia. Porsia hita toktong alana denggando di patu pada bata di ngoluta, pangaramotionna takas tarida di ngoluta. Ima hupikir hami amanginang, siala adong do hubetami piga-piga lagu ropani di YouTube nami dengan judul album Tenang Bersama Dengan Tuhan. Atong mulut taboto doi. Buasa ganggu rohata. Buasa dang tenang hita mandalani ngolu. Omma nuain sirenu konotta. Jala omma si patorangot tatong nang dijamita. Taboto do pangaramot yun ni debata. Takas doi di ngolu niya kana porsea. Alay sa jod do pe ganggu rohata. Jala dang pos rohata di namandalani ngolu si ganopari. O maka pikiran nami amanginang anggiat boi mangurupi hita.